Ibá Ar Vision News. Aijja 8 tarík Jun 2013, cónibaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bormá mazé musólman ókkolóre duniyaittú luwaiyéne keéngorí maredde, íinor babote International Business Time United Kingdom ottú vidiyo uggúa banaiyé. Vidiyo íbar mazé 1940 aicto Bormár azadir lóti Bormá mazé asé dé Bormá koum baade oinno koum ókkol loiyéne Bormár hókumote keéngorí lenden goijjé dé íinor babote Londonot táke dé Human Rights Organization Burma Campaign for UK r director Mark Farmaye buzái diyé. Bormá dec hoó dé yían hás gorí Buddhist ókkolór bolbola asé dé dec, lekin furafuri Buddhist dec noó. Dec yíanor mazé bout kisimor decitta koum ókkol asé, hár koum hár dórmo loi miliyéne boinné dé ekkán dec buliyó Mark Farmaye buzái hoiyé. Ar militariye Arkanor mazé dé Kachinor mazé zulúm gorá ar insaniyotor kelaf toziya diyar cíñor lagi giyói. Saito sailé Bormár hókumote azadir lóti Bormáre Bormá Buddhist dec buli hoiyéne aiccé, ar oinno koum ókkol asé dé ítarar uore bolbola solai aiccé. Arkanor mazé aksoriyot Rohingya musólman ókkol boijjar kér, gas, sála, plastikor cit ókkol loi nize baze banai dé endilla thambur mazé táke. Zor edde tuánor dore raitta óile oinno kemp ókkolor mazé zaiyéne tákigói buli Bormár mazé 22 bosór fán ham gorédde Médecins Sans Frontières or Martin Flokstra-ye hoiyé. IB Time vidiyo íbat Bormár mazé koum forók goríyene karwai gorédde íinor babote foreign correspondent Jean Lukaye buzái hoiyé. Bormár uore pabondir fáisala edde modot diyé dé yíanolla Burmese Rohingya Organization United Kingdom or president U Thung King e fossimor hókumot ókkolóre hosúri diyé. Foóila cúrut dec bidecor tonzim ókkolor torfótti Rohingya musólman ókkol asé dé Arkan state or mazé insáni modot ókkol don sa, ar Rohingya musólman ókkol azar pabondi, hána fina kini nofaré, hospitalor mazé zai nofarér. E Rohingya ítarare hefazot goríbolla insáni modot ókkol don sa buliyó U Thung King e hoiyé. Dusára nomboror mazé Bormát Rohingya ókkolor kelaf insáni zulúm ar koum uggúare hótom goríbolla karwai goijjé dé íinor kelaf taakid goríbolla United National Commission ore dec bidecor tonzim ókkolottú towajjo diya foribó buliyó hoiyé. Arkanor mazé Rohingya ókkole insáf sar ar zetará hosúri goijjé ítarattú yó insáfor zimma luwa foribó buli U Thung King e hoiyé. Ar Bormáttú neli zaibogólla Bormár hókumote mojbur goijjé dé Kayin koumor miyala uggúa Zoya Peng e keéngorí zulúm ókkol goijjé dé íinor babote buzái hoiyé. Arkanor mazé dordocá aiccé dé Rohingya musólman ókkolóre Buddhist koum forók goróiya ókkolór hátottú basaibálla Bormár hókumotore Amnesty International edde Human Rights Watch e hóbor diyé. 60 miliyon lóti abadi asé dé Bormár mazé cótkara fañs zon lóti Rohingya musólman asé dé. E Rohingya musólman íin 1940 aicto Bormár azadir lóti zulúm háadde toziya far mazé asé. Rohingyar mamlar mazé honó hotá nohoi nizam mari tákil dé Bormár opposition party leader Daw Aung San Suu Kyi ye Rohingya musólman ókkolór uore koumor abadi hom goríbar polisir uore insaniyotor kelaf jurum buli hoi matiyéne age nizam mari tákil dé íinore hótom gorí diyé. Ze ottór mazé Daw Aung San Suu Kyi Bormár president olla búthot tíaibó buli hoi elan goijjé. Rohingyar babote matonor zoriya Bormár mazé honikka fosón nogoríbo, kiyólla buli hoilé ítara ziyán fúinto sar yían no hoó dé étalla buli Daw Aung San Suu Kyi ye hoiyé. Ehónor Bormár kanun mozin Daw Aung San Suu Kyi ye bidecitta biya goijjé dé yíanolla presidentor zagar mazé tíaibálla hásiyot nái. Nobel cántir bokcíc foiyá de Bormár siyasir hásti Daw Aung San Suu Kyi ye gelle bicíbbare foóilla bar president óito mone hoór buli hoiyé. Zodi tamacár hísafe óile president óiballa honó mon nái, kiyólla yíanor mazé honó imandari nái. Nizor koumolla buli imandar bonibó oinno zonor mukabelar mazé buli Daw Aung San Suu Kyi ye Naypyidaw mazé óiye de World Economic Forumor konfarensor mazé hoiyé. Síyasotor mazé imandari bicí zoruri ar imandarire istekbal gorá za, lekin ere bout mamala ókkol edde bout perecani ókkol age ói boi táke. Ehónor halotor mazé Daw Aung San Suu Kyi ye bidecitta ezzon biya goijjé dé yíanor mamala loiyéne 2008or kanun mozin president bonibar laik no. 2008or kanunoré zodi bodolto sailé parliamentot cótkara 75 zon parliament membaror bút laibo. Parliamentor mazé ehón cótkara 25 zon militariye zaga loi raikké. Daw Aung San Suu Kyi ehón Nelson Mandela ziyalottí neillé dé ottót South Africar militari hókumote koum forók goijjé dé e halotor mazé foijjé. Ehón Daw Aung San Suu Kyi ye Bormar hókumotor polisir kélaf tíyaiyéne Rohingya musolman ókkolor mamalar mazé abas nelaiyé. Malaysiar mazé ze mamala ón óiye, yíanor babote Malaysiar hókumote ain kanun mozin gorér ze mamala ón Bormattí Malaysiar mazé faraiyé buli hoór. Ze úrustulan Malaysia Kuala Lumpuror mazé óiye, yíanor mazé sairjon lóti manúic haça háiye. Mamala yíanolla buli geilla háftar mazé Malaysiar hókumote 1000 lóti Bormar manúic dóri nigge goi, ze tará sabut dahái faijjé, ítara neli ai faijjé. Malaysiar mazé Arkanor Rohingya Muhammad Rofik, zibá 32 bosór, íbaré 969 koum forók goróiya ókkole hámla goijjé, zibá Malaysiar mazé foóñiccé dé sirif 3 mac óiye dé. Ze Rohingya un decór mazé ocánti faiyéne cánti faibálla Malaysiar mazé foóñiccé goi, eriyó 969 ókkole zaiyéne ocánti gorá cúru gorí diyé. Malaysiar mazé 23,000 lóti Rohingya musolman ókkol UNHCR ot rejistar goijjá asé. Rohingya ókkol Malaysiar mazé fozzat goríballa giyé dé no, ítara ekkán sáya faibálla buli Malaysiar mazé giyé dé. Ítarar egana guccí bout zon Arkanor mazé hótom ói giyói. Ítarar egana guccí ókkolore Buddhist thóre dé Moge mari félaiyé. Lekin ítara Arkan decór mazé zaiyéne ítarar loi hoijja no der buli Deputy President of Rohingya Society Malaysiar Abdul Gani Abdul Rahmane hoiyé. Malaysiar mazé Malaysiar hókumote forbaci ókkolore bicí rahám gorér, forbaci ókkolottíyo buzá foribó dé ki Bormar hoijja e zagar mazé no aníballa buli Mistar Ganiye hoiyé. Ze manúicune Malaysiar mazé ocánti gorér ar fozzat gorér, ítarare Malaysiar Home Minister Zahid Hamidiye hóbordar goijjé. Amerikar President Barack Obama edde Chainar President Xi Jinping cyber hefazotir mamala edde oinno mamalar babote razi rabbot ekkán óiye. Ijiptor furan presidentor noiya moddimar tarikore Junor 10 tarikor mazé lari diyé. Chainar Xiamen elakar mazé bas ekkánore oin dórai diyé dé yíanor zoriya 47 zon manúic mori giyói, ínor babote fulice takid gorér buli hoiyé. Híin óiye dé Ar Visionor hóbor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.